A few moments later. Ondeh, kue lapa dah nampak ni ko mah. Baa lah kaja anggota ko. Lah banyak urang manunggak ko. Ndak je salasai ko mah. Terpaksa dipanggia satong andal rumah ko. Yogi, Ipan! Ya, Bos! Baa, Bos? Deh, lapa dah bana ko mah. Lah malu raso dek Yogi lah. Ipan, Yo, Bos. Kan tau baa di Bos mangia mari lah. Yo, Bos. Iko urang ko lah lamo nunggak ko. Lah 8 bulan nunggaknyo. Lah parahnyo ko mah. Ko patuik diambiak onda lah ko. Yo, ka lamak dipaja jo iduik ko yo. Lah malu sabagai anggota paling andal di Payakumbuah ko mah. Yo. Lah bara nunggak yo, Bos? 8 bulan. Weh, yo kumono, Bos? Ah, nan kini baa ka baa juo, onda ko wak angkuik, ma ado lokasinyo. Nah, ciri-ciri ondanyo ko ah. Nampak jalan ko ah. BA 4915 MJ. Sip. Manunggak 8 bulan. Lokasi masih sekitar Payakumbuah yo, Bos? Masih Payakumbuah punyo ko banyo. Lah, indak dapek ko, malu kito nyo. Yolah. Indak bagaji kalian ko lah. Yolah. Lah, kito eksekusi langsung kali. Sip, insyaallah 86 siap laksanakan. Berlama-lama kemudian. Eh, sketer ko ndak jo kunjuang masuak ado ko. Kila payah, cep abih, onda manunggak. Eh, kila panik nan tibo lai ko. Alah, kaka lah, cep lah abih lo. Sia nan ka lalu, nah, ka disemba. Oh, ondanyo. Ma ko? Onda ko mah. Ah, iko nyo mah. Ko. Wah, 4915. Ah, iyo tu dah pas mah. Ah, ko manga? Eh, manga ko? Apo dah? Ni manga? Iyo, nah. Lambek, ah, itu ah. Biko, kami kan dari debt collector. Ka manarik onda ko ah, lah 8 bulan ndak babayia, baa carito ko ha? Eh, iko bukannyo ndak bayia, nyo lai bayia biaso. Bayia taruih nyo. Iyo, kalau babayia ndak mungkin lah tibo laporan dari pusat kami tu ah. Ndak pernah ke, ndak pernah nunggak-nunggak onda biaso. Yo, kami dapek laporan dari bos kami, dah nunggak 8 bulan. 8 bulan lah. Ma ado bayia taruih nyo. Lah samo lo jo maliang Pak kini mah. Oh, ndak bayia taruih. Ah, iyo, buktinyo mah. Ah, Man, tanang. Tenangkan jiwa tu, Bang. Ko buktinyo. Kami ko bukannyo perintah asal-asalan, ha. Ko buktinyo. Ko plat ondanyo. Ndak bisa lai doh. Ndak bisa mangelak kamu lagi. Memang bana awak bahanyo dah, agiahlah waktu ka saminggu, saminggu. Ndak bisa, pokoknyo onda, pokoknyo onda kami tarek kini dulu. Habis tu caritonyo. Kami lo ndak makan dah, eh. Kami lah tegas pulo di bos kami dah, Bang. Kami ko tugas pulo samo-samo jo pitih kito nyo. Karena model itu, saminggu, saminggu, ah, saminggu lunas onda. Ah, ilang tunggakannyo. Kalau iyo dah nyo mana, ah, tanyo dah tantu onda dah tapasok bo tu. Iyo. Kito salasaian di kantua dulu. Banyak. Siko je lah salasai. Ndak bisa doh malapor jo bos kami dulu, bos. Bos kami perlu bukti, ha. Pokoknyo onda harus tabaok, urangnyo harus tarobok. Habis tu caro tu. Ah, ndak di rumah lah, di rumah lah salasaian banyak. Ndak bisa dah. Pokoknyo ka kantua kito pulo. Sip. Ka kantua kito sabanta, kok ka pulang dah sudah tu, pulang lah lai. Ha. Pokoknyo onda kami tahan dulu. Jadilah kalau itu, alah. A few moments later. Ondeh, baa lah anggota den ko ah. Kok dapek ondeh paja tugak den ko. Panik yo, panik. Ah, Bos. Eh, Papan. Ah, aman, Bos. Ah, ko lah dapek onda itu, Bos. Laman tu. Laman, Bos. Ah, jam. Lama, hantiang, Ayo, Bos. Jadi, ma urangnyo? Ah, urangnyo di lua tu, Bos. Ado nanti, Bos. Di samo sia lua kini ko? Ah, jo Yogi, Bos. Ah, panggia ka dalam. Ah, Egi, Egi, Egi. Ah, kurang, Bos. Hah? Ko sia Karembo ko? Eh, ang kiro ko barang tangkok. Ah, manga kamari ang? Yo, anggota ang tangkok tu, bawa tu lah. Salah, Bang. Ah. Kan tahu sia iko ko? Iko adiak den iko. Kami, Bos. Tapi prosedur dari bos tadi. Honda-nyo sesuai dengan bos kirim tadi. Bos tadi tu sesuai. Yo. Ang buek malu ajo. Dah, api di lewat ang, yung, yung, ya. Malu ajo. Tibo rumah ni kecek nan gamak le dah.